Tuni thawhkik nipi ni in ah sihna in len zo lo a, sihna zo a thokik i Topa kiang panin lungnop, daihna, lawhcinna, thupha namkim note khempeuh tungah a thakin hong tung ta hen. Leitung buppi in ah a zahtak le a theih, hia Tibet gam a Buddha Bata Phungji, His Holiness Dalai Lama in ah thugen khat na nei a, tua pen bang hiam cih leh, leitungah biakna khempeuh, biakna khempeuh tupna kibang khatah, i tupna kibangin lampi tuamtuam, lampi tuamtuam tawnin ah a kalsuan tek hi hang ci. A gennopna pen biakna namcin i kilamdan sam hangin ah a kibang kim tupna khat a kalsuan hi hang. A kibang ei biakna tek tawh a kalsuan thei hi hang ci. Tua bang a gen ciangin ah Khristian thu umte hong kipan in ah, no, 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 hi lo e, hi lo e. Biakna khempeuh kibang kei. Ko Khristiante biakna a tum dang, a pian dang, a kibang lo hi. A hang, ko biakna ah biakna dangte in a neih loh sihna pana thawhkikna, ka biakna pankhia pau in ah sihna pana thawhkikna hong pankhia. Tua bangmah in ah amah a um khempeuh zong thokik ding ahih manin ah Khristiante i tumdanna, a piandanna, uniqueness, a piandanna hi ci. Khristian biakna i a lamdanna pen tua hi. Thawhkik ni, tuni-a i bawl thawhkik ni hi. Biakna lamkante in ah nuntakna i cih pen galdo kipatna, galdona hi. Life is a battle. Nuntakna i cih pen galdo do hi hang ci. Zato lamten na bangci khiat ta uh maw? Theology, Pasian thu kante in ah, en mah un, naungek khat a suah ciangin ah hong nui masa loin a kah masak pen, kap thei kei phial zong siavuan siamahte in ah kah theih theih nadingin singin bengin kapsakin, a kahna hang pen bang hiam cih leh, nu ei, kei galdona leitungah, galtamna leitungah a piang petpet hi ing ei ci-in ah galdo ding ahihna a kilatna hi ci. Galdo, galdo, galdo in ah i gal lakah a lian penpen bang hiam cih leh sihna hi. Na-in, dam loin, zato ah kibawlin, sum bei pai bei in ah kibawlin, i dam theih theih nadingin dam kik, dam kik in, ahi hang ni khat ni ciangin ah sihna gal i phu a, sihna in ah Korintu masa a lian 15 sungah a nunung penpen a a kisusia ding, zawhna lian pen, a nunung penpen a zawhna ding pen sihna zawhna hi ci hi. Pasian minthang ta hen. Tua hi, tuni a i lungdampih. Gal lian penpen, gal nunung pen sihna. Tua ahih manin tuni-in ah sihna a sih ni kikhawm kipan ding a thungetna khan sungah ka om uh leh U Hla Saw hong pai a, Siapa, na thulu pen sih ni, a sih ni, a sihna ci na hia, sih ni hong cihsak mawk hi. Sih ni loin sihna a sih ni. The day death dies. Sihna a kigawh ni, a kigawh lup ni, a sih ni. Tua hi tuni a gen ding. Sawltak Paul uh thugen a vak suk vak tawm lai-in ah pawlkhat in ah, "E, Paul, na thugen um keng, misisa bangci thawhkik thei ding? Thokik mah le zong a bang pumpi tawh thokik ding? Ahi lo lo gen ken," ci-in ah kham uh a. Tua ahih manin ah sawltak Paul in ah hih thawhkikna hong hilhcian nadingin i Lai Siangtho sungah Korin masa a lian 15, hun na ngaute daitakin na sim le uh cin kitel peuhmah hi. Kitel peuhmah hi. A nunung penpen a sihna zo ding hang a, a lian 15, a neu 55na, "Sihna aw, na gualzawhna koi lai om ahi hiam? Sihna aw, na gu koi lai om ahi hiam?" ci-in ah sihna tungah hanla sa lai ding hi hang ci. Sihna om lo hi mawk, thawhkikna om lo hi mawk leh kote thugen a mawkna hi ding a, Topa Jesu thawhkikna zong a mawkna hi ding a, thawhkikna om manin ah tua a thokik mite lakah gah masa bel ahi Jesu thu a tangko hi ung ci. Thawhkikna a lamdang pen i Lai Siangtho, Topa Jesu tangthu kiatna Mate, Marku, Luka, Johan sim leng a masa lamteng pen amah lungdamna thu tangkopa, lungdamna thuhilhpa. Ahi hang sihna pana hong thawhkik ciangin ah thakhatin hong kikhelin amah a tangkopa hong hi nawn loin a kitangkopa, ama thu a kigenpa, proclaimer, a tangkopa, proclaimed one, a kitangko, mite in ama thu a tangkopa. Tua pana kipanin ah sawltak ah, Roma ah, Mangmuhna dongin ah Topa Jesu thu, thawhkikna kipanin ah kitangko in i lungdamna thu hong lumlet hi cih zong i phawk dingin ah deih ing. Tuni-in ah thawhkikna thu tawh kisai i Lai Siangtho i et ciangin Mate Lai Siangtho a lian 27, a neu 1 pan 15na, Marku a lian 16, a neu 1 pan 8 ah, Luka a lian 24, a neu 1 pan 10 ah, Johan a lian 20 ah. Tua bangin ah lungdamna thu bu li, bu li in ah kimtakin na na at hi. Kimtakin na na at hi. Tua ahih manin tua sungteng panin ah tuni-a i phawk dinga ka deih, tuni-in ah i ngaihsut dinga ka deih thu thum, thu li hong kikuppih nuam ing. A masa penpen in ah Marka lian 16 ah, dena i zaksa mah bangin ah Topa Jesu a kithah zawh a ni thumna zingsangin Mary min nei numei nih le a lawmte dai va hawhin, han va hawhin, tua lai-a han pen suangkhuk, khukpi, cave, suangkhuk hi a, a han sin pen suang tumpi mah tawh kisinin, i Lai Siangtho gen pen Roma galkapte in ah ciamtehna khen lai uh a, kuama lak theih loh dingin. A pai kawm mah un ah a lunghihmawh pen uh bang hiam cih leh, guai, ei teng han hawh dinga pai numei vive hi hang a, i han kongkhak kisitna suang tumpi kuan hong likkhiatsak mawk ding hiam cih lunghimawhin kikum uh hi. Ute naute, tuni thawhkik ni-in ah a masa penpen a nang le ken i ngaihsut ding ka deih in ah, kua in ah hih kawhawm si kivuina a kongkhak suang tumpi kuan hong lakkhiatsak mawk ding hiam, kuan hong nilkhiatsak ding hiam, kuan hong honsak ding hiam? I nuntakna hong dal suang tumpi tampi nei hi hang ei. Lawhsapna suang tumpi, semsem, gelgel, hanciam, ahi hang lawhcing thei mahmah lo in ah, a bangci lawmlawm ka hi a, bangin hong liangdal ahi a, bang ahi a, ka mai hong khak ci-in ah i lungkiat hun tamveipi om hi. Tua ahih manin ah a masa pen suangtum i nilkhiat ding, thawhkik ni-a i nilkhiat ding suangtum in ah lawhsapna suangtum. A hoih zong ngim ve ang aw, thu zong ngen ve ang aw, mi tawh kilem nading aw, hanciam ve ang aw. E maw, a pian nop loh teh i kammal khat nawn min na heh lak mah hi. A sia i ngim lohpi mi na heh hi. I daupai thei lo hi. I mainawt thei lo hi hang ei. Lawhsapna suangtum. Tuni-in ah na nuntakna ah lawhsapna, lawhcin lahna, daupai lahna suangtum na nei hiam? Kuan hong litkhiatsak ding hiam? A nihna suangtum pen patauh dipkuatna suangtum. Patau a piang ding tawh, a piang lo ding tawh, patau dipkua den, dipkuatna suangtum. Tua ci kha le maw, tua ci le maw ci-in ah, piang nai ta se kei leh lauthawng khol, patau khol, dipkua khol a i omna. Khatvei ei mite nupi khat a tapa America sang kah dinga pai vanleng tawh. A tua pai ni kekek a Sen gama vanleng khat kia, tadensa sunga mu. Tadensa sunga mu leh tua nupi kahpi a kap hi. Nu aw, tazin aw, vanleng kia ci, kap kei. A nang bang kah na hia, nang a America lam hia, vanleng kia na Sen gam hi ven. Kap teitei. A bang mahmah dipkua, a bang mahmah patau na hiam? America lama vanlengte kia kici kei. Sen gama hi ci. E maw, kei a pa tuanna zong a ke thei ding hi zen a, ci. Kei a pa tuanna zong a ke thei ding hi zen a. A kia cih lah hi lo. I lauthawng kholh tampi, i dipkuat kholh tampi, ei nuntakna hong kibulh dinga, hong tung dinga i kibulh tawm tampi tak om hi. Tua ahih man mipil Mark Twain in ah a gen khat pen, leitungah i lunghihmawhna, worry, i lunghihmawhna tampi, 100 ah 85 pen i kibulh tawm, i phuah tawm lunghihmawhna hi a, hong tung taktak zenzen lo hi ci. Tuni-in ah lunghihmawhna, patauh dipkuatna, suangtum, tua patauh dipkuatna a tam luatteh bang hong piang hiam cih leh, lunghianna, lunghianna. Zong e, thu ka ngetnget hangin ah Pasian nangawn a om takpi mah hi tam ci-in ah Pasian om lam nangawn, Kawlten sawraka ci maw, sittel nuam zen hi ang e. Pasian a om takpi mah hiam? Hih zahta kei bawua ka nuntakna ka phut khak, thu la ngenngen ing a, zong Pasian zong koko ing a, hih zah teng ka phut khak Pasian a om takpi mah hiam? Ci-in ah Pasian om lam lunghiang thei hi ang. A ciamteh lai om nawn khol kei nu cin, ken bel a gen pai mawk ka hih ciang ciamteh veng in. Hia, Seikan Talan a i khop, khop lai-a ka gen khat pen, Mangkangte biakna makai Lesslie Newbigin in ah thugen khat na nei a, lunghianna, Pasian kiang thu ngen napi a ap zawh lohna, nang thu hi ei Pasian, nang deih bang hi ei ci-a lot ngam lo a hum tentan a i omna pen Pasian om lam a um lo, atheism, Pasian om lam a um lo gige hi hang ci. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah daihawhte in ah, hanhawhte in ah, Jesu han a a va pai numeite in ah a lunghihmawh pen uh, kuan i suangtumpi hong likkhiatsak mawk ding hiam ci-a a ngaihsut pen uh, nang le kei in zong i ngaihsut ding. Bang suangtum i nei hiam? Tuni-in ah Topa Jesu sihna pan a thawhkik ni-in tua suangtum kuan hong likkhiatsak ding hiam? Mate Lai Siangtho in ah a na telgen mahmah khat pen, amau a tun ma-in ah zinpi ling a van panin ah Pasian hu hong tuaksukin tua suangpite kilikkhia hi ci. Suangpi, suangtum hong nilkhiatsak ding pen i khim i pam a mite, i muante hi masa lo-in ah van Pasian kiang panin i mai hong khak, lawhsapna hong pia, i gual lellelhna, i gualzawh lahna, tua teng hong nilkhiatsak ding pen Pasian kiang pan hi cih i phawk dingin ah deih ing. MIT ah ka sangkah, ka man kum 72, 73 sangkah kum in ah, khal sunga Mindat gam tenga gospel va pai ka hih ciang uh a, ka tui dawn uh siang lo hi ding hiam, typhoid, uyau nganphia natna vei. Dam ding kithawi leng na kik pah, na kik pah. Ka lai huan masa huan zo lo. Satan, thesis at ding nei. Hia, Mindat gam ka pai lai uh a, suang piahtana khat ka nei uh. Innkuanpihte dam loh a, bu ka bek a, um a bel a buak banga ka tungah buaina, haksatna, gentheihna hong tung hi. Tawpho ning ci-a ka ngaihsutte lah hi thei sa lo. A laihuan masa huan zo lo ka hih cianga tua tawh laihuan nihna tawh mun khat huan khawm ding. Satan at lai ding. Ka cih nang thei lo ka hih cianga ka siapipa uh Doctor Chin Maung kianga ka pai leh tu dong ka lungsim sunga ka mangngilh thei lo, ka bilkha ka zak den pen, Simon aw, na kim na paam khua a mial leh, darkness around, na kim na paam khua a mial leh, na tunglam ento in, nitang na mu ding hi, ci. Nitang na mu ding hi. Haksapi mah kha pette ta thu ngen thala Pasian hong gualzawhpih ka sang man thei. Dena ka gen Mindatte tawh ka suang kit uh zong Pasian damdama hong phisiansak hi. Ute naute aw, i nuntakna mi ngai pian leh i mai hong dal, i lawhcin ding hong dal, Jesu tawh i kithuah ding hong dal suangtum nei tek hi hang ei. Na nei hiam? I suangtum kuan hong liksak ding hiam? Zinpi linga Pasian vantung mite kumsuk inah suangpi kinilkhia hi. Tuni-inah na lawhcin nading hong dal, na lungnop nading hong dal, na vai khempeuh hong dal a, hong lawhcingsak lo suangpi i Topan hong nilkhiatsak ta hen. A nihna, amau tua banga Topa Jesu kianga daihawh hanhawh a pai. A Jesu zong kima om, a hiang dahna mit inah a mit uh mangsakin tel muhsak lo a. Jesu pen i Lai Siangtho sungah huancingpa, hancingpa sa uh a, Topa aw, ka Topa uh hong lakkhiatsak zo uh hi, hong puakkhiatsak zo uh hi. Koi lai-ah koi a hiam? They have taken away my Lord. Ka Topa hong lakkhiatsak zo uh hi. I nuntakna maw, i Topa hong lakkhiatsak nuam, hong lakkhiatsak zo, i Topa tawh hong kikhensak thu tampi, tam veipi, vei tampi nei hi hang ei. Tunin ngaihsun dih in, kisit pha dih in. Topa Jesu tawh a kikhenkhenpi a, na Topa Jesu, i Topa Jesu midangte in hong lakkhiatsakpi hawm nuntak a om kha i hiam? Amau ka Topa hong lakkhiatsak zo uh hi, hong puakkhiatsak uh hi. Bang tengin hong puakkhiatsak? Kum 50 sung tawntung i ki-ukna mahsahlah hun, tapidawte in ah haksapi tak mah in zong hanciamin, biakinn lianpipi lamin tua sung mah in Pasian thu lamah tuhin i hat a, tun 2011 democracy i tun ciangin ah mi tampi takin ah, khangno tampi, numei pasal tampi in ah nasep ngahin, i nuntakna hong vangin hong nuam zaw deuh in, a hiang i buaipih pen bang hiam cih leh, kei man keng, kei ka nasep buaipih ta hiang hi. Na nasep awlmawh ken, nusia in ka ci kei a, ahi hangin ah koi masak ding? I Topa hong lakkhiatsak i nasep maw? Ahih kei leh i gualnopna maw? Thu dangdang khatpeuh in i Topa tawh hong kikhensak leh, dena numeite cih mah bangin, ka Topa hong lakkhiatsak zo uh ei, ka Topa hong puakkhiatsak uh ei, ci-a i nuntakna i etkik ding. I pawlpi sungah khat veivei kei ka dip kua hi. I Topa kipuakhiapi khat, ei teng a nungah a hawmpi a thu gengen, hanciamciam a hawmpi a nungta i hiam? Tua bang hih leh ei le ei kisui kha ding hang a, kisukha ding hang a, i Topa minthang lo in ah i Topa sukniamin om ding hi cih i phawk dingin ah deih ing. Mangten materialism zo uar ah i Topa hong lakkhiatsak pen i theih loh kalin ah i nasep, i nuntak zia, i gualnopna a masa a i koih nate hi thei hi. Tua ahih manin ah Martin Luther in ah a gen khat pen, e maw, milim bia i cih pen a haksa hi het lo. Idol, milim bia i cih pen na nuntakna ah Pasian sanga thudang khat na masak zawk leh, number one, a nambat khatna na koih leh, tua pen milim biakna hi ci. Ngaihsun dih ni. Tuni thawhkik ni in ah Pasian sanga i masak zawk, i Topa hong lakkhiatsak, i Topa hong puakkhiatsak a om kha hiam? I Topa kiangah ciah kik dih ni. Hong ciah ing, hong ciah ing, vakkhia nawn lo ding. Thupha tawh na ngah hi ning, Topa hong ciah ing ci-in ah i Topa kiang zuan kik dih ni ci hong zawn nuam ing. Le thumna ah Topa Jesu in ah tua hanhawh numeite kiangah a gen pen bang hiam cih leh, no bang hanga mihingte omna ah, misite omna ah a hing a thokik Jesu zong na uh hiam? Hih a om lo hi, thokik lo hi. A gensa mah bangin ah Galilee gamah kimu dingin na na pai ding hi. Galilee gamah a thumna i lak ding ka deih pen, i Pasian maw, Ei pai nading munah ei tawngton bek hi lo-in ah a na mapaikhol Pasian. A na mapaikhol Pasian. Germany-te Lai Siangtho siam leitung bup a a ki-en Jürgen Moltmann in ah, i Pasian pen ei tawngton bek hi lo-in na mapaikhol lai zin hi ve aw. The God who moves ahead. A na mapai Pasian. Mai kum a ding zong khalau ken. Mailam a ding lunghiang ken. I Pasian, no misite omna a hing zong hi uh teh. Hiah om lo hi. Galilee ah pai un. A nungzuite kiangah, numeite kiangah pai un, tua takah na om ding hi, na paikhol ding hi ci. Bang i ci tam? Sawt lo a i neih ding i Bible camp i ong mian zo tam? I tentan, i department nasepna, i mission, i Lai Siangtho sang, i pawlpi nasepna i ong mian zo tam? Mi ih manin ah i lunghimawh mah a, ahi hangin ah i biak Pasian pen i tun nading munah a na paikhol, tua munah hong ngakkhol Pasian hi hi. Galilee gamah a paikhol Pasian. Tua ahih manin Easter thawhkik ni, Nipi ni-in ah gualzawh tum dih ni, lau kei ni. Korin masa 15 sung a gen mah bang, a nunung penpen gal sihna nangawn a kizawh khit ciangin ah bangmah patau dipkua loin mainawt dih ni. Khristiante a laulau ding, a patautau ding, a lunghianghiang dinga i Topan hong deih lo hi. Tuni Topa Jesuh sihna pana a thawhkik ni-in ah a si khat om a, tua si pen bang hiam cih leh sihna hi. Sihna hi. Sihna a sih ni tuni hi. Tua ahih manin ah tua nangawn, tua nangawn tungah gualzo a, hanlasa a, sihna aw, na zawhna koi a om hiam? Sihna aw, na gu koi lai a om hiam? Ci-a hanlasa ngam ih leh patauh ding om lo hi. Laphuak siampa Ekli in ah la khat na phuak a, i labu sungah zong om a, He lives, hing hi, hing hi. Bangci thei na hiam nong cih leh, ka lung sungah hing hi, ci. Tuni thawhkik ni-in ah tua sihna zopa, lawhsapna khempeuh pana hong honkhia zopa Jesuh i lung sungah a hin ding, a hin ding kisam hi. Khristian biakna in ah dan, thukham zuihna hi lo-in ah, tua sihna pana a thokik Topa Jesuh tawh nuntak khawmna, meitahai ah phoih chen nuntak khawmna hi. A lina, hih thawhkikna tangthu sung i muh pen, Topa Jesuh daihawh numeite tawh kimu, a tungin ahih leh kigen pak lo, huancingpa, hancingpa, hanhuangcingpa bangin ah om in ah, a theih uh teh, Rabboni, Sia aw, bia uh a, tuate tunga a gen kammal masa pen bang hiam cih leh, peace, shalom, daihna hi. Thawhkikna a khiatna i theih takpi leh daihna nei ding hi hang hi. Daihna ngah ding hi hang hi. Shalom. A nungzui 11-te tungah khatvei mah kilang. Shalom, note tungah daihna om ta hen. Thomas om tek kilang leuleu, daihna. Easter thawhkikna nipi i hong puak message pen daihna hi. Tua daihna a phuah tawm le a lak tawm hi lo in ah, a suah lai mah in zong vantung mite in, vansang belna Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah daihna, nopna, shalom om ta hen, ci a. A suah pan a thawhkik dong i Topa Jesu i hong ken message, thupha, thuthak pen daihna hi. Tua ahih manin ah tuni-in itna bangbang Pasian tungah phuangkhia in, Topa, kei ka nuntakna hih bang hi e. Kei a dingin ah daihna kisam ing e. Daihna hong pia o, na khempeuh sihna a zopa nang khut sungah hong apin daihna hong ngahsak in, ci-in ah daihna Pasian kiangah ngen ding hi hang. Tua daihna note khempeuh tungah a thakin hong tung ta hen.